maupay nga oras sa aton ngatanan. So, gin-invite ko hi Batis ng Katotohanan. Gin-invite ko ngadi ha Barangay Putong, San Julian, Eastern Samar. Since very famous hiya dinhi ha aton nga content creator, papakianhan ko hiya kun ano an iya nagin inspirasyon nga iya pinasok an vlogging era. Actually, Miss Carling Latagaw, maiha na ak nga naghihinimo hin videos, pero diri la hiya napo-proceed kay dara nga siya main nga nagtututdo kunta ak, danay binubutlaw, danay nahuhubya. Pero pagkuan ko nga damo an naupayan han akon pagbatis ng katotohanan nga ginhunahunaan niya ni Nicole, ini nga akon paragyakan, hiya it nagkuan ha ak nga magtikang hin pagbatis. So, since nag-viral, tapos damo it na-message ha ak nga nalilipay kuno hira hit akon mga content, asya it nga ginpapadayon ko hasta yana. Ano it feeling nga, kumbaga, nagmarka na ha ira nga pagkikita ha im kita na mi-mention na it Batis ng Katotohanan? Ano it feeling? Asya la kunta nga nagigin malipayon kita. Yes. Para ha akon, fulfilling hiya kay syempre, waray ka-waste an akon paghinimo hin videos kay damo mga an nauupayan, damo an nare-relieve an ira stress kuno pagpinanmati, pagkinulho hit akon videos nga bisan kunta kon simple la, damo it nauupayan. Okay, last question, Idol. Ano it im mahi-suggest or mahi-o-offer hit aton mga nag-start pa la nga mga content creator para magin famous daman hira sugad ha im? Para it ak masisiring hit mga nagtitikang pa la nga mga content creator sugad ha akon, paghimo la kamo hin iyo videos nga unique. Kita, hikamo, diri nagsisinubad hin iba. Tapos, ayaw kam kahuhubya, padayon la it pagbinidyo kay mag-stop ka ngani, na-stop da man it imo engagement, waray, na-stop it pagkulaw ha im, kay dara nga na-stop man it imo pag-vlog, it imo pag-video. Sanglit, hikamo, padayon la, ayaw kam kabubutlaw. Para sa akon, kay syempre, yadto makaeskwelahan, it ak binubuhat, nagvi-video ak hin kanan usa ka semana para kon diri ak makapag-video, waray ko time pag-video, may-ada ko lagi ak nai-upload. Yes. Damo nga salamat, Batis ng Katotohanan, ha imong pagbisita ha amon barangay, dinhi ha Barangay Putong, San Julian, Eastern Samar. Sana mas damo pa nga mga tawo it imo mahatagan hin kalipayan. Thank you so much. Damo, damo, damo nga salamat, Carling Latagaw, han imo pag-invite ha akon. Syempre, kuan ko da main, privilege nga hin, I'm honored nga imo ak gin-invite para pakipag-collab hin videos dinhi ha Barangay Putong. Thank you. Thank you.